Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve resûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususen minhum alel-e'immeti hulefâi Resûlillâhi alel-tahkîk, emîril-mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti-s-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittaqav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve enfiqû fî sebîlillâhi ve lâ tulqû bi'eydîkum ile't-tehluke ve ahsinû innallâhe yuhibbul muhsinîn. Sadakallâhul azîm. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı sağlıq haqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, dinimiz sağlıqqa ve sağlıqlı olmağa davet ete. Bunıñ içün er musulman sağlıqlı, sağlığını bozğan er şeyden uzaq turıp, Allahnıñ oña bergeni bu emanetke saip çıqması kerek. Yüce Rabbimiz bunıñnen alâqalı Muqaddes Kitabımızda bizlerge böyle buyurdı, Allah yolunda mallarıñıznı beriñiz ve öz qollarıñıznen özleriñizni telükege atmañız. Yahşılıq yapıñ, şübesiz Allahu Teala yahşılıq yapqanlarnı sever. Bunıñ içün er kes sağlığına diqqat etip, özüni hasta etecek bir telükege atmaması kerek. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz hastalıq yayılmaması içün bir hadis-i şeriflerinde böyle buyurdılar, Bir yerde veba, çuma hastalığınıñ çıqqanını eşitseñiz, anda barmañız ve veba hastalığı sizde çıqqan olsa, sizler de bir yerge ketmeñiz. Ürmetli musulmanlar, bu beden bizlerge Allah Teala tarafından emanet olıp berildi. Bunıñ içün emanetke hıyanet yapmayıq, yoqsa günahqa kirermiz. Bu munasebetnen dinimiz bedende bir şey çizmege, tatu yapmağa, kesik atmağa ve sağlıqqa zarar berecek er şeyni yasaqlağandır. Çünki adamnıñ bedeni muqaddestir ve Allahqa aittir. Amma adamlarnıñ çoqusı bunı añlamaylar ve bu emanetke hıyanetlik yapalar. Qartayğan soñ peşman olalar, amma keç ola. Bir de ahirette olacaq peşmanlıqnı tüşünse ediler, belki de bir vaqıt böyle yapmaz ediler. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı bizlerge hadis-i şeriflerinde böyle añlata, Allah tarafından berilgen eki nimet bardır. Ve adamlarnıñ çoqusı bu nimetlerni qullanmaqta aldanmaqtalar. Bu nimetler sağlıq ve boş vaqıttır. Bir kün Peyğamberimiz, aleyhisselâmğa, kelgen sahabeler ondan qullanılğan ilâcnıñ aqqında soradılar. Bu ilâclar Allahnıñ qaderini deñiştirirmi? Peyğamberimiz, aleyhisselâm, olarğa cevap olaraq şöyle buyurdı, Bu da Allahnıñ qaderidir. Ürmetli cemaat, Allah Teala bizlerge Eyüp aleyhisselâmnıñ sabrını bersin. O qadar hastalıqlarğa qarşı sabırlı oldı, Allahqa qarşı kelmedi ve Onı añmağa ve yüceltmege devam etti. Tek hastalıq tiline qadar kelip, onı zikirden uzaqlaştırğanı vaqıt yalvardı ve Allahu Tealâdan şifa istedi. Bu mubarek peyğamber de bizim içün pek yahşı örnek bardır. Ders alıp, doğru areket yapacaq olsaq, birinciden, Sağlıqlı olmağa tırışmaq kerekmiz. Ekinciden, hastalıq Allahtandır ve bizge kelgeni vaqıt sabırlı olmamız kerektir. Üçünciden, şifa bergen tek Allahtır, onıñ içün şifanı Ondan sorap. tedavi içün vesile yollarını qıdırmaq kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa aleyhisselâm bizlerge böyle buyurdılar, Allahu Teala hastalıqlarnı da, ilâcnı da yolladı ve er hastalıqqa bir ilâc yarattı. Bunıñ içün tedavi oluñız, amma aram şeylerden tedavi olmañız. Muhterem cemaat, dinimiz sağlıqlı yaşamağa davet ete, taze ve temiz şeylerni aşamağa çağıra, sport yapıp, küçlü ve sağlam olmamıznı istey. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, Efendimiz küreşmege, at binmege, atmağa ve yaldamağa ögretip, sağlıqlı ve küçlü ümmet olmamıznı istedi. Bir hadisinde de böyle buyurdılar, Allah Teala içün küçlü mümin, zayıf müminden daa hayırlı ve sevimlidir. Allah Teala cümlemizni sağlıqlı ve küçlü olmamıznı nasip eylesin. Bu Türkiyede olıp keçken bütün qalabalıqlarğa soñ bersin. Anda çıqarğan bu fetna, fitne-fırsatlarnı çıqarğan duşmanlarğa fırsat vermesin. Andaki Prezident ve onıñ baş bakanı olğan Recep Tayyip Erdoğanğa sağlıq-selâmetlik, onlarğa yardımcı olsun ve andaki yaşağan musulman qardaşlarımıznıñ arasına birlik ve beraberlik nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1480 grivnâdır, toplam olaraq ise 154850 grivnâdır. Allah Teala vermiş ve verecek olduğumuz sadaqalarımıznı qabul ve maqbul eylesin.